Awe 13 di januari nos tin 24 hoben tambe den kazerne. I den transkurso di 4 luna, nan ta pasa den fase militar. Anto, den fase militar nos tambe, ja, asina, tur loke tin di haber ku disiplina i bida militar, zowel na kazerne i den mondi tambe nos tambe diferente bivak. I pa ora ora kaba di ora kaba ku full e promé fase di 4 luna nan, gainan ta kla pa bai skol, nan ta bai enseñansa pa empleo pa e di 2 fase di nan trayekto. Nan bai tin diferente direkshon ku nan por bai hasi un estudio, direkshon nan por bai den. E bia aki nos bai nos bai tin un par di kupo di stage na kazerne mes pa gainan por kore stage tambe den diferente áreanan, ja, den kazerne mes, por ehèmpel den kushina òf den garage, sorto kos asina, timmerwerkplaats. I pa asina, ja, na final di full aña, ku nan por tin 2 papel den man, sowieso e papel di promé fase militar i di 2 di stage ku e parti di enseñansa pa empleo. Si, dus e ta 4 luna, enserá den 4 luna ta pasa den, ja, den 3 fase trobe. Ma ta haya nan ta den kazerne awe, nan ta bai keda biba na kazerne pa e próksimo 3 siman, nan ta bai kas. Despues nan ta kuminsá bai kas weekend, nan ta bin traha di djaluna pa djabièrnè. I e último parti den kazerne nan lo bai traha di 7 pa 3, nan ta bin for nan kas. I nos tin programa durante dia i 3 or nan ta bai kas bèk. Ah, mi tin studio drechi. Ja, abo mi ta purbando toch pa drecha mi bida toch. Ja, un progreso toch. Nos bai siña basta kos ku nunka nos no siña, anto ta un tiki mas eksperensia. Ja, ta mal brother, ta sali ku mal brother. Ta disidí di hasi malo porque algo bon den futuro. Ja, ku ja, nos djis bin ki nan djis, pero ta full otro. Disiplina bo mester, rèspèt, serio, seriedat. Esei. Mi ke mustra mi hendenan, mi pueblo tambe ku mi ke kambio den bida. Mi buska kos bon pa hasi aprovechá. Mi ta wak si mi por haña oportunidat mi drenta marineros. Esei eigenlijk ta mi si mi haña un chèns, ja. Esei mi ta gusta di chikitu. Siempre mi kier bira un marinero o haña un oportunidat drenta SVT. Aprovechá esei awor, ja. Wak si den futuro mi por drenta Arumil.